teman-teman. Ada apa aja kak itu kak? Mie topoki. Itu ada apa? Kerupuk-kerupukan. Kumpulan. Itu sukro. Kro. Ini bumbunya topoki. Ini sambelnya. Ini rasanya sosis. Itu apa? Keju mozzarella. Mari kita mulai. Pakai wajan aja kak, wajannya cuci dulu kak. Kita tunggu teman-teman. Sambil menunggu, Hawa mengambil mangkok dan sendok dan buku. Kayaknya sudah panas kak, masukin minyak dulu kak. Mie, masukin minyak. Oke, minyak sudah dimasukkan. Topokinya juga masukin kak.
masukkan bumbunya ya guys. Sekarang kita bawa ke depan. Teman-teman, di sini. Ayo kita makan, teman-teman. Agora. Bismillah, bismillah, bismillah. Enak. Gimana guys? Gimana? Rasanya gimana? Jujur, enak gak? Enak guys, enak guys. Aku sih. Itu apa nih gini? Iya. Mantap guys. Lain kali saya mau masak lagi dimakan sama teman-teman. Bye bye. Bye bye.